Шӑматкун Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗнче республикӑри кадетсен слечӗ иртрӗ. Мероприятие 500 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Кӑҫалхипе ӑна тӑваттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Стройпа утасси ку ачасемшӗн кулленхи ӗҫ. Кадетсем хӑйсен ӑсталӑхне кашни кунах туптаса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ пуласлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрма май парать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме вӗренеҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑм тӗлӗшӗнчен пуянланаҫҫӗ. Ку ачасенчен лайӑх салтаксем пуласси пачах та иккӗлентермест. Стой! Лево! Максим Иванов 10-мӗш класра вӗренет. Пӗчӗкренпех ҫар тухтӑрӗ пулма ӗмӗтленет. Малашне те пурнӑҫне ҫак енпех ҫыхӑнтарасшӑн. Питӗре кайса вӗренме кӗресшӗн вӑл. 5 ҫул ӗнтӗ Максим ҫамрӑк армеецсен йышӗнче пултарулӑхне ӳстерет. Пӗрремӗш слетра пулнӑ Мускавра. Унта питӗ интереслӗ пулнӑ, питӗ килӗшрӗ. Юнарминче эпир поселок кашни хатӗрленетпӗр. Сборка-сборка автомата, магазина, строевая подготовка тухатпӑр, творчески вӗренетпӗр. Эпир тенӗ та пӗтӗм интереслӗ унта пирӗн. Пирӗн регионта кадетсен юхӑмне аталантарма кирлӗ пек мӗнпур майсем пур, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене саламланӑ май. Ҫамрӑксене тӑван ҫӗре хисеплеме вӗрентес енӗпе республикӑра тӗрлӗ мероприяти тӑтӑшах йӗркеленет. Михаил Игнатьев чи лайӑх ҫамрӑк армеецсене, тӗрлӗ конкурссенче мала тухнисене удостоверенисемпе, дипломсемпе, ятарлӑ паллӑсемпе чысларӗ. Слета юрлакан пултарулӑх ушкӑнӗсемпе бокспа штанга йӑтакансен ӑсталӑх класӗсем илем кӳчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ирина Волкова, Михаил Солин.